Nou, ik tip jullie in met die boetela. Die boetela vir julle sy preset stuur, man. Asseblief, man. YTTG. Kijk even kom by ding in die Jong Boys, man. Die man het thinking na nie, man. Man het ting hulle is in breekspeakers in, man. En klop julle aan met die man, my bro. Asseblief, man. Hi you guys, welcome back to the brand new X my man. If you're new here, make sure to subscribe, leave a like and definitely turn on your post notification, man. So we're on the road to 2000 subscribers. En ken julle wat, nee, ek gaan dit actually baie waardeer as julle net kan hy sub button push my man. So het gaan misschien nog jou vingers breek of enigiets doen in jou vingers, jy verstaan nie. But anyway, kyk jy man, vandag het ek something special hier so vir julle mense. Diese EP van Benjamin YTT G, my man. Ek julle mos gesê ek slaap op die man se musiek, man, bro. So today I'm gonna check this EP out. Kyk hier is 3 songs, but kyk die concept, all made in one day. 3 songs, one day, everything I had. So kyk hier man, kom ons praat hier nog baie nie man. Let me get right into this EP, my man. En dan kyk ek met wat kom die man tevore, my bro. 3 songs in 1 dag in. Kom ons kyk of het afskeepwerk is, of kom ons kyk of het actually 'n vibe is. So let's get it, man. Kom ons hoor wat gaan hier in. Yeah. First number, budget. I say YTTG. Hoe kom je? Sick mode activated. Kom en ik voor mij worry. Check aan en zien alle study. Mij check aan en zien alle study. Als ik alles zie, dan ga ik voorbij. Kom en ik voor mij worry. Kom en ik voor mij worry. Kom en ik voor mij worry. Ik ken niet wat je doet, beter voorbij. Ik kan me kennen met alles. Hoe kan je van mij een beetje voor voice? Even kom beetje aan mij alles. Allang kan het ik wel weet je gaat change. Dank je voor je ware colors. Allemaal weet als je wil week zijn met mij. Ze zou me komen op budget. Alweer, yeah. Waar white gewoon my bro. Kom eens geen net goed die man sy flow is gewoon op sy quality alleen. YTTG sy quality is solid. So vir julle upcoming artists, smeek hy man. Sê man, kyk jy man, asseblief man. Kom ek record net 1 song kou. Maar as jy mis na die man toe kom, maar jy mis met 'n budget kom. Jy hoor mos die man. As jy gaan na my toe kom, kom met 'n budget man. Ons praat geld hierso. So jy deel nie verniet goed uit my bro. Hoe smaak jy dan jou? Deel die man nie verniet goed uit. Alles voor free, yeah. Alles voor nieuw, yeah. Alles voor cheap, yeah. Alles net hier, yeah. Beste trippen on die blikken, zij willen allemaal liefie, yeah. We doen het voor die revie, I love it, ik zijn in lee. We zijn voor en toe, we zijn voor en toe. Die man sê, julle weet wie doen het vir die rivier. Kyk hier, die man is van die Kaap, nee, maar ek weet nie van waar nie. Maar as die man dinge praat van julle weet wie doen het vir die rivier, is dit of Elsie's rivier, of het is Eerste rivier, of ek ken nie wat se rivier, ek ken net hy 2 riviere aan die Kaap. So die boete is van een van hy 2 plekke, my bang. We kan hier achter niet, we kan hier achter niet. We zijn voor en toe, we zijn voor en toe. We kan hier achter niet, we kan hier achter niet. Kom en ik voor mij worry. Check aan en zien alle study. Mij check aan en zien alle study. Als ik alles zie, dan ga ik voorbij. Kom en ik voor mij worry. Kom en ik voor mij worry. Kom en ik voor mij worry. Ik ken niet wat je doet, beter voorbij. Ik kan me kennen met alles. Hoe kan je van mij een beetje voor voice? Even kom beetje aan mij alles. Allang kan het ik wel weet je gaat change. Dank je voor je ware colors. Allemaal weet als je wil week zijn met mij. Ze zou me komen op budget. Alweer. Okay, wait, kom ons pause dit net daar. Mense, hy was track number 1. Die man laat ding my baie aan Junior King, sy quality wise. En hy deep adlib so agter, verstaan nie? Die man gee my baie ry Junior King vibe af, no joke my bro. As ons nog aan purely praat van die quality en die use of die auto-tune op die man se numbers. Het gee vir my baie ry vibe mense. But anyway, kyk hier, die was track number 1, budget. Kijk hier, budget, die man het so leeg geklink hier man. Of het is maar net die man se style, ne? Maar die man het leeg geklink hier so man. So die is man se style my bro. Kom ons kyk vir track number 2. Kyk, hier is 3 numbers. Kom ons kyk op 2. Kyk hier mense, die is track number 2. En sy naam is Praat Met My. Julle weet er is die hele 3 songs in 1 dag aangepak. So nou weet ek hier my bro, is jy vroegmorgen begin en wanneer jy uitgeklop. Of hoe jy goed te gaan werk. Of jy sê maar alles so met 1 slag. So met klagge slaan. Jy maak een choose wel ding my bro. Jy sukkel nie nog om te skryf of om muziek te maak. Zijn YTTG, die komos.
We kennen nog niet zo zeggen. Zij zal me praten met mij. Ze van mij waar die aan gaan. Ze van mij waar die aan gaan. Ze van mij. Zij zal me praten met mij. Ze van mij waar die aan gaan. Ze van mij waar die aan gaan. Ze van mij waar die aan gaan. Zij zal me praten met mij. Zij zal me praten voor het te laat is. Allemaal die vangers het voice naar jou, but zij wil zeggen ik is het taak. Ik heb die mannen geleden om die goed is te doen, alle weet wie ze je meester. En ook op paard met mij in die nacht, is stupid, ik werk er niet aan. Kijk even wie praat ja mee bro. Hij wil kom praten met mij in die nachten. Hij is stupid, ik werk in die aanden. Tell man, moet nie die man steren mee bro. Moet nie die man in die nachten steren man. Kom vroeg morgen deur man. Julle hoor met die man werk in die aand en so. Sy wat nog wat vir hom kom steren in die nacht en sy stupid mee bro. Waarom stupid is hy na buiten bad? Sy stupid man. As hy vir YTTG in die aand in plaats, hy stupid man. As sê hy man. Man, nou moet nie stupid is hy. Ik heb die tijd verdijnen, nee. Ik is die spuit verdijnen, ja. Ik zal die change verdijnen. Ik heb die tijd, die brains verdijnen. Kan me niet blame verdijnen. Ik vang je pijn verdijnen. Zo kan me niet rij verdijnen. Er zijn white die zij zal me praten met mij. Ze van mij waar die aan gaan. Ze van mij waar die aan gaan. Ze van mij. Zij zal me praten met mij. Ze van mij waar die aan gaan. Ze van mij waar die aan gaan. Ze van mij waar die aan gaan. Zij zal me praten met mij. Ja. Ja. Zij zal me praten met mij. Oh, wait, die beat is oké, je Mr. Beatmaker, oké, je Mr. Beatmaker. Jy het vir ons in 'n trance gesit, my bro. Maar anyway man, die man het mening hy quality, my bro. Nou, hy tap julle in met die boete, laat die boete vir julle sy preset stuur, man. Asseblief, man, YTTG. Kyk, vir kom by ding in die Jong Boys, man. Die man het thinking na nie, man. Man het think hulle is in breekspeakers in, man. Han klop julle aan met die man, my bro. Asseblief, man. As julle nog gaan praat van quality, gaan na die man, hoor en waar het die man met Juice is gemaakt. Sê hy trek van hy en Juice duisternis, gaan hoor hoe klink hy naam, man. Die man het hy trek geproduce. Of geëngineer of wat ook al jy het noem. Maar die man het agter die PC gesit, my bro. Hy Benjamin, jy verstaan, jy lyk vir my, jy is als in een boete. Ach, wait, track number 3. Kom eens kijken op track number 3, man. Right nou mense, die song number 3, man. En sy naam gaan wees Stop Met Die. Kijk, ek gaan nou vir julle 'n collective commentary gee, of gaan nou vir julle 'n collective ding sê. Nou, ek luister het maar net en ek souk het net op, verstaan. Die track number 3, Stop Met Die. Hoe ga je ons nog weer vat op die ene? Ja. Kom eens. Set mode activated. Jullie kan maar stop met rij. Ik vat jullie op met rij. Ze denken alle reels aan jou. Alle van jou gaan op pop met rij. Alle vrouwen hier doen ik een zoen. Ik doe nog een fuck met rij. Doe nog een fuck met rij. Doe nog een fuck met rij. Ik hoef hier zijn key. Alles zal op mijn lok verdij. Als je zoekt voor feature en jij praat die dollar niet, word je geblokt verdij. Allemaal die repetitie. Kijk, as jy soek vir 'n feature, man, en jy praat die dolle nie, jy gaan geblok word, man. En daar kom hy ding nou weer in. Die man gee nie goed net so verniet weg, man. Maar een ding wat ek moet sê, die man is so ewig consistent. Die man het so baie songs. It's impossible om by almal uit te kom, bro. En as die man so baie songs drop, jy as die kleiner artist, wat geef ek jou verskoning om musiek te drop? Jy's lei, man. Jy's lei, man. Klaar, jy's lei. Jy's lei, jy's heel wat lei. En dan soek julle reactions. Gaan kyk toch die song, Jy het nou een song gemaakt en nou dink jy die song klink na. Nou wil jy eens met react op die song. Maar dan kry jy eens makkelijk gemors van 'n song, my bro, 'n diep kak song wat die is. Hy verdien nie reactions hier, man. Dan kry jy mense soos YTTG wat quality klink reg, maar die man is consistent op 'n next level. Die man flat die internet met musiek, my bro. Hy is wat ons noem work ethic. Vir julle wat nie kan verstaan wat hy is. Jy kan nie net 2 songs drop of 3 songs drop of 4 songs drop en dan verwag jy om te sê jou naam gaan nie buzzy is een van hy dinge. I'm so fucking sorry to be you, my bro. Los die leë gedagte van jou, man. Julle word die geoutwork hierso, man. Kom ons. Fuck met hy, ek hoef hier sy key. Alles sal op my lok verdij. As jy soek vir feature en jy praat die dollar nie, word jy geblok verdij. Allemaal die repetities praat die van hoeveel hulle nie het en ga op verdij. Die rappers lieg nowadays nie vervangen, bro. Alles samen stop met hy.
Luister wie zijn music is bitter. Rappers kan niet doen wat ik doe en nee, ik wil liever amper net zoals een movie. Die camera play op mij, hij lijkt me niet zoomen. Ik hoop te zien die big op pitch, je stupid. Hoop te zien hoe kom ik het gedoen het. Allemaal sandwiches en je gevoelens. Nou voelt zo, ik uit dit me zo voelen. Germany uncapped, zij is afgekat. Fuck op punchline, ik geef uppercuts. Money sjaf, kon geen niet, oost het alles af in dat jakken. Oh, die flow my bro, en die man se die bro is so comfortable op die ding. Hy maak ook hy emotions ding. Sien jy, hy rap net staan voor die mic en daar gaat hy en daar lees hy. Nee, die moet gooi hom emotionally man. Verstaan jy? Jy kan hom voel man. Maar anyway, piep die wat die moet sê man. Fuck 'n punchline, ek gee uppercuts. Ons gooi knockout skote hier. So hy's harde. Kom ons noem dit maar once. Hy's 'n harde uppercut massacre. Vir my uppercut jou. Uppercut. Dis net so stupid, né? Ik voel zo zaterdag. Van wanneer af, no dreadlocks, hier het afgekat. Alles in je hart, I don't got no time. Kijk, jij waar die weer dreadlocks is afgekat. Dan lijkt maar weer de Jong Boy. Voor no bomba klaar. Jullie kan maar stop met rijden. Ik vat jullie op met rijden. Ze denken alle reels aan jou. Alle van jou gaan pop met rijden. Alle vrouwen hier doen ik een shoe. Ik doe nog een fuck met rijden. Doe nog een fuck met rijden. Doe nog een fuck met rijden. Ik hoef hier eens een key. Alles zal op mijn lok verdijden. Als je zoekt voor feature en zij praat die dollar niet, word je geblokt verdijden. Allemaal die repetities praten van hoeveel niet die en ga overdijden. Die rappers liegen nowadays niet voor fame, bro. Alles samen stop met rijden. Oh ja. Alle keer nog mijn jokes, ja. Meneer, jullie kennen definitief mijn jokes. Wanneer jullie kennen mijn jokes, kan jullie 3 songs in 1 dag maken. En dan klinkt het zoals die ding is gewerkt in maanden. Dus elke song is, stel je wat ik zeg, die klinkt niet zoals 3 songs in 1 dag. Die klinkt meer voor mij zoals een ding wat gepland is voor een paar maanden. Because it's befokken die leven man. So, mijn mensen, man, kom op praat met jullie zo man. If you're new here, make sure to subscribe, leave a like en turn on your post notifications. Die was een EP reaction van Benjamin White, DDG, mijn mensen. Ik ga definitief nog nummers inchecken, die moeten, want die klinkt nog als crisp man, verstaan je? Quality is weg bro. Die man geeft een lekker lei rustig, sien jy. Hij geniet hem net man, verstaan je? Dis hier corporate job wat je nou, je is nou dood ernstig hier op je mic, verstaan je? Je moet nou net dood ernstig klinken. En je moet nou nee, die moet daar, hij is mellow en hij geniet hem net man. Anyway mensen, kom make sure to check this EP out in my description. So kijk je maar, laat ik je nog baie praten mensen. I'm out, be gone, ski. Ik doe het me fuck met hij. En ik zit in mijn niggas, ik ben net.